Lub tsev no ces yog kuv ib tug npawg lub tsev na, ces nws kuj yog tam hais tias yog tij kuv yog kwv lawm. Ces thaum xyoo tag los ntawd nws nyob rau lub zos sab tim no tab sis mas xws li hais tias los nag ces lub zos tid kuj ntxim hais tias nws tsis tsuaj yuav pob thiab no ces nws kuj ntshai ces nws kuj khiav los nyob rau ntawm no. Nws nyob rau ntawm kuv qaum tsev na, kuv lub yog nyob rau hauv no lawm na. Kuv lub nyob rau qhov nej pom ntawm no. Ces tag nrho ntawm no rau tod txoj kev no yog txoj uas los mus rau nram xav. Ces lub tom ntsuab ntsuab tom no ces yog kuv yawm yij lub. Peb taug kev thaij mus ua si lawm tim zos na. Hnub no ntuj kuj los nag thiab kuj tsis zoo ua hauj lwm dab tsi li, kuj nyob tsev xwb. Ces peb mus saib seb kwv tij phooj ywg ntawm tim zos nws ho mus ua hauj lwm lawm los nws nyob tsev xwb yom. Vam Theej lub tsev na, lub no yog Vam Theej lub tsev. Nws kuj ua tau zoo vaj zoo tsev li no, muaj ob lub tsheb. Lub no yog lub uas nyuam qhuav yuav, lub tom no yog lub qub zog uas yuav tau li muaj plaub tsib lub xyoo no lawm. Ntawm no yog diam ntxwg li ntawm peb lub zos ob no na, kuj ua tau zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Ntuj los los nag kawg nkaus li, ces cov me nyuam kuj tuaj ua si rau ntawm lub tsev kaum no ua yev vias ua si li qhov nej pom ntawm no na. Los nag kawg nkaus li, ces kuj tsis zoo ua hauj lwm dab tsi li, tuaj thaij tej no rau peb tau saib ua si na. Kuv coj peb los mus saib cov kwv tij phooj ywg uas tuaj ntaus hlau ntaus riam ntaus txuas nyob rau ntawm no, seb lawv ntaus dab tsi na. Saib lawv ntaus hlau na. Ntaus pawg lug li no na. Yog tus tab tom ziab laj huv, tus no yog peb phaj txiv no, tus peb phaj txiv no yog txiv tus tas rhuav rhuav. Ntaus coob kawg li no kuj lom zem kawg. Ntuj kuj los nag li no ces kuj tsis zoo ua hauj lwm dab tsi ces kuj zoo ntaus hlau li no xwb. Peb Hmoob ces nyob lub teb chaws twg los kuj muaj ib nyuag lub tsev hais tias nag los los kuj tsis ntub taub hau nrog luag nyob lawm. Ces kuj tsis vam meej xws li luag teb luag chaw lwm haiv neeg los yog peb cov Hmoob lawm ces nyob li cas los xij peem yom. Tsob no yog txiv toj leeb na, nws kuj txi txi ob peb tauv ntxim qab kawg li thiab. Tab sis lub caij no nws kuj tsis tau sia heev ces kuj tsis tau de noj na. Cov paj no nws kuj tawg thawm niaj thawm xyoo zoo nkauj kawg li, nws tsis muaj caij hais tias nws tsis tawg li, thaum twg yus pom los nws yeej tawg tag li xwb. Me nyuam si na, los nag kawg tsis muaj leej twg nrog me nyuam si li, me nyuam si ib leeg xwb os. Ntawm Ntawm no na, saib hlob na, no yog peb tij laug hlob hlo li na. Saib nws ua na, nws ua dab tsi na. Kuj tsis paub hais tias nws ua dab tsi tab sis mas peb lam saib hais tias nws ua dab tsi xwb yom, kuj tsis paub thiab, nws kuj tsis paub hais lus thiab, yus kuj nug tsis tau nws thiab, kuj tsis paub tias nws ua dab tsi.